Ya Allah ya Khafid, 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 ya Allah ya masuki pintu gerbang Al-Khafid, siapapun akan segera tersungkur sujud bahagia. Taman ini begitu agung dan megah. Taman-taman indah dihiasi bunga-bunga berbentuk bulat-bulat berantena. Ada yang besar, ada yang kecil. Warna-warni dan indah sekali. Gunung-gunung megah sopan menyaksikan bulan matahari yang bulat mengkilat, menambah takjub. Taman ini nampaknya banyak dipenuhi bentuk-bentuk bulat mempesona. Dari taman ini kita menyaksikan semua orang tertunduk, penuh syukur dan rasa hormat, penuh kerendahan hati, sujud kepada Yang Maha Kuasa. Dari taman ini nampak jelas perkasaan Tuhan Maha merendah. Dari taman ini bisa melihat semua dunia hanyalah sesuatu yang rendah. Kursi-kursi kekuasaan yang megah hanyalah tumpukan rongsokan kekuasaan bangkai dan diperebutkan luar biasa oleh anjing-anjing luka berkutis. Betapa mudah Allah Subhanahu wa Ta'ala merendahkan, menghinakan kesombongan, mengguncang kepercayaan diri. Dari taman ini nampak kesombongan dan popularitas serta nama besar hanyalah fata morgana yang sejatinya sangatlah rendah. Al-Khafid hanya membutuhkan waktu secepat jentikan jemari untuk merendahkan yang memang sudah rendah. Ini taman yang ajaib. Indah hanya mempesona, namun bisa melihat orang-orang yang direndahkan setelah sombong, orang-orang yang dihinakan setelah kepalanya mendongak akan bisa dari taman ini. Lihat betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan yang Maha merendahkan sekaligus Maha meninggi. Dari taman Al-Khafid, musim Khafid, lihat terang bagaimana kesombongan tumbang yang mentang-mentang tercengkang. Hati-hati udah semakin resah, hati sepi semakin pedih, rasa berkuasa jadi tersisa, rasa bisa diputus asa. Hanya hati-hati berserah yang merekah memiliki asa untuk tetap bahagia. Taman Al-Khafid itu luas tanpa batas. Teropong-teropong Al-Khafid tajam dan jelas. Lihat mereka-mereka yang direndah, mereka yang sombong juga kunjung bersuka, walau kepala sudah pinjut, bahkan sampai jantung berdenyut. Taman ini menggetarkan, taman ini menciutkan nyali, taman ini membuat kita merasa lebih kecil dari debu yang terbang. Taman Al-Khafid adalah taman kesadaran bagi yang mendapat yang darinya. Janganlah kita melampaui batas ketinggian seorang manusia. Janganlah berani-berani meninggikan derajat dan suaramu tentang Yang Maha Kuasa maupun firman-firman-Nya. Dia yang Maha merendahkan, tidaklah sulit untuk merendahkan. Ya Khafid yang Maha merendahkan, ampunilah dosa-dosa hamba yang rendah ini. Kepada siapa kami mohon pertolongan dan kepada siapa lagi kami memohon jika Engkau berpaling? Ampuni dan maafkan hamba. Ya Khafid yang Maha merendahkan, ampunilah dosa-dosa hamba yang rendah ini. Ya Khafid, ya Rafi,
tinggikan derajat orang-orang yang bertakwa, angkatlah derajat orang-orang yang memuliakan namamu, lindungilah mereka dan tinggikan derajat dan ketaatannya. Ampunilah dosa-dosa pemimpin kami yang beriman, dan janganlah engkau rendahkan karena engkau maha pengampun, lagi maha penyayang. Semilir angin sejuk bercampur hangat sinar mentari taman ini, membuat burung-burung bernyanyi gembira, sedang cerek-cerek air hangat yang nikmat datang berarak-arak sebagai jamu. Masya Allah, Alhamdulillahirrabbilalamin. Sungguh engkau adalah zat yang maha kaya dan maha berkata.